mare kaya josq', moko aak'ulub' ta wanqat sa' ninq'e, porque arin ink'a' naqaj tik'ti'. Ma sa leech'ool chijunilex? Moko tqaye ta naq sa qach'ool wanko sa' ninq'e, mare naq ye, mare naq ye laayuwa' ayo sa wa' maak'ut inxutaan, tatwanq sa' xyaalal, minaak'e chi patz'e'k, maak'e chi patz'e'k laapo'rena', uxta yib' qu, yo'yo'kat sa' qak'ab'a' wa'. Wi tz'aqal nakapaab' awa'i', aak'ulub' naq taaninq'ehi 78 años. Pero wi chiru 78 años yatak'a junaq li xna'leb' li na'b'ej yuwa'b'ej naq naxxok li alalb'ej, ma tk'anjelaq li ninq'e k'aru nekeye? Ma tk'anjelaq li ninq'e k'aru nekeye? Wi taak'anjelaq ta li ninq'e. A'in puro show chan li aatin. Ka'ajwi' tqak'e gozar anaqwan. Kama' neke'xye kama' neke'xye li neke'xik sa' li sa' li tijok. Ay, chan, laa'in xtoch' inch'ool li Qaawa', chan, xikix xsahil raatin qawa' xwab'i, pero junpaat ajwi' moko najala ta b'ayaq. Moko najala ta b'ayaq. Yo wank ajwi' sa' li xna'aj, inku nab'eek ta b'ayaq. Moko najala ta lix wanjik, pero laa'o li nokooxik sa' li iglesia, aj b'ichanel, aj wajb'anel, toojalaaq ajwi' b'ayaq, moko mas juntaq'eeto ta wi' chi rik'ineb' tz'aqal tz'aqal achipo neke'wulak sa' iglees, ma yaal malaj ink'a'? Santo Dios, k'a' ta xinki'atan wankeb' chirix? Ma sa ch'ool chijunilex? Entonces yooko chi aatinak. Mare wank junaq, mare wank junaq li li rixqa' li hermano qawa' Manuel wank arin, mare ink'a' najra xb'eelom. Ku chaab'il ixqaal ta. Ut mare wank junaq li xteelom li hermano qawa' Manuel, mare ink'a' najra rixaqil. Mare kaya peleet, mare neke'rumrut chi raalinankileb' rib'. Matsaho'q li Qaawa' li jun aj che k'aru nekeye laa'ex. K'a'. Ink'a'. Pero jo'q'e taatzol chi jo'kanan? Pero jo'q'e taaye raj li yaal re li Qawa' Dios? Ok rilb'al jun li Proverbios li wan li Santil Hu si maak'a' we pitz'iib'a reetalil re naq wulaj ma wulaj aki' taawil jun sa' li artal. Ab'i chawab'i. Proverbios capítulo 1 versículo 8. Yal wank arin. Porque naxk'e a'in li Qaawa' moko yakixsa ta li qos kixk'e a'in, moko yexnaq ta goor, moko yexnaq ta mama' purit ink'a', tento naq wanq li xsa'. Ma yaal malaj ink'a'? Por eso, wi tz'aqal li alalb'ej Wi li alalb'ej pero k'ojk'ookeb' xch'ool, neke'xra xna', kama' xye li oqe rib'al jun eclesiástico. Pero wi li alalb'ej chan najk'e xjosq'il li xyuwa' chan najk'e xjosq'il li xna' chan, majewanb'il xb'aan li Dios. Majewanb'ilat taawab'i laat alalb'ej li ink'a' nakatay ru laaq'usb'al, li ink'a' nakak'e sa' aach'ool xq'usum laapo'rena' laayuwa', majewanb'ilat xb'aan li Dios. B'antiox eere laa'ex li k'aleb'aal a'in, eh, li, li, li ralal xk'ajol li herman qawa' Manuel, ma yajuneb' tib'i alalb'ej aj peleete' sa' rochoch. Pero maak'a' xyajen tawi xaqxoqeb' chi ninq'ik. Dios, peleetik yatawi' tijok neke'xb'aan sa' rochoch li poor. Ma sa' leech'ool? K'a' ta b'an naq xeb'oq chaq aj tziil pe' ru chankex ta re teeye chankex tana? Porque yaal, ab'i. Ab'i chawab'i. Ut toj chalen anaqwan ninye resilal li sachb'ach'oolejil cha. Pero minaakanab' injunes at inDios anaqwan naq xin'ok chi tixk. Saqeb' chik li wismal re naq tinpuktesi laawankilal reheb' li tenamit a'in ut reheb' li te'chalq li te'yo'laaq moqon. Chanchan tz'aqal raatin li hermano Qawa' Manuel li wank sa' li Biblia. Yo xyeeb'al re Qaawa', Qaawa' chan. Dios, minaakana' Qaawa', yaal naq xin'ok chi tij, xan xin'ok chi saqo' li wismal chan, moko xb'aan ta a'an wa' naq tinaakanab' toj tinye laawankilal reheb' li te'yo'laaq moqon chan. Como xaye teeri naq re cumpleaños, entonces re ajwi' cumpleaños tqil. Wi ta raj re raj yajel, ak raj wi' yajel qak'am chaq, kama naqachal laj b'anonel taawil, xapatz' b'an re mare re xyaawix, ak raj wi' xyaawix k'an chaq, wi xapatz' re b'an xa re, re xyaawix xapatz' re ut re ajolom xk'e, moko tpaab' ta, ma yaal malaj ink'a'? Ak re re naraj. Entonces kama' ajwi' li raatin li Qawa' Dios. Entonces yo xyeeb'al, Qaawa' chan, usta saq chi li wismal, pero minaakanab' chan. Uy, ta saq chik li wismal chan, pero minaakanab'. Taqsimaq lee ruq' li ak xtiki' saqo'k lee rismal. Taqsimaq. Jun arin, ah, b'antiox eere. Wan neke'xye maak'a' iwelim, pero ye neke'xmich', neke'xb'ut'i cha sa' ismaleb', neke'ok xmich'b'al, chunchukeb' xmich'b'al. Ko maak'a' mas trab'aj nawan taawi', yoja neke'nume'k kikutan. Ma yaal malaj ink'a'? Tz'aqal yaal. Wan naq neke'xye, Ayos, ayos xa'an ma yaal naq wank insaq, mit chaq nanyib' nikinxutaanak xb'aan, mink'a' nakanaw naq a'an aaloq'al xb'aan li Qawa' Jesus. Naq ok chi saqo'k, hermano, moko yal moko yal mich'e' ta chi taj, taamich' aj taki' como laawu x'ok chi kub'ek, nak'ut moko toj saajat aj taki', ma yaal malaj ink'a'? Ha jalan wi' naq toj saajat, per Dios mío, ch'ina us nakatilok, chanchankat timuye'k, per nakatb'ek kaq xo'linkat chiru saq'e. Pero naq nakojala, xolak cho'q na'b'ej, xolak cho'q yuwa'b'ej, ayos la kaqal la machatak'a chikan x'oso' chijunil. Ma sa leech'ool? Xinye naq moko najt ta tinwanq arin. Nawaj wi' chi rilb'al jun raqal ab'in Isaías capítulo 46 versículo 4 4 ut 5. Ab'i chawab'i. Isaías 46. Ab'i chawab'i. Laa'in, ab'i, laa'in kin'iiqanin chaq eere naq toj maji' nakexyo'la. Ut junelik xink'e junelik xink'e inch'ool cherilb'al toj sa' lee tiixilal, laa'inaq ajwi' lee Dios. Naq ak saqaq chik lee jolom, texinch'oolani ajwi'. Laa'in xinyo'ob'tesink eere ut toj texwil. Texinb'eres laa'in ut texinkol. Raatin li Dios. Wan jun tinpatz'. Ma keerab'ihom raatin li Qaawa' in chejunilex? Nawulak raj chiwu b'ayaq b'eek herman, yab'an moko tinruuq ta sa' xk'ab'a'in este b'ak'b'o chaq moko truuq ta tinkelo tojle'. K'a' ta wi' naq ink'a' jwal ke'aatinak li wankeb' arin? Bueno, ka'ajwi' aj se'chaj twaj rab'inkil. Ma sa leech'ool aj se'chaj? B'antiox eere. Mare li wankeb' arin Vista Hermosa pe mare ut a las 11 neke'tz'ap raatin. Porque wankeb' cristian kamani ab'an. Mink'a' ta b'ix win yookex chi loq'onink. Si tuvieras fe como un granito de mostaza. Ut naq ok raatin Qaawa', ma xarab'i? Puuq nakat-ilok, k'atikil yookat. Pero teeye ajwi' si ink'a' xrab'i, tqak'e xkawsik porque anaq'e naq wanko arin. Ma sa leech'ool? Ma xerab'i raatin li Qaawa' choolex? Entonces, qab'i b'ar xoo'ilok anaqwan? Qayehaq, Isaías. ¿Sí? Ma xawil? Uno, dos, tres. Isaías. Chijunil. Isaías. Capítulo 46. Versículo 4. Naq te'xik wulaj sa' domingo ut maak'a'aq chik sa' eech'ool. Maak'a' chik. Ha naqayajel taawil. Nakexye kristiaan, Dios chikuyaq inmaak, mas b'ab'ay ajwi' nachap linjolom, k'a tinjale, jun tz'uqul xchap injolom. Pero patz'a tik'ti' re koyb'en tz'aqal tub'tu sa' xjolom. Xmay ta xjolom nakawaj ruk'in ko'xb'een ruk'in. Ut aratin Qaawa' k'aru? Ma yaal malaj ink'a'? Yaal. Pero k'aru taatoch' raj wi' xch'ool li kristiaan laj chik sa' iglees laj taj k'anjel, mare wan ok re xyatz'b'al rib', mare wan kaya peleeteb', mare wan kaya josq'eb', mare wan mare wan k'aru yookeb', mare wan yookeb' chi kalaak, pero ma xik' ajwi' taawil nakala, moko taatz'eqtana ta, tijok tqab'an chirixeb' re naq li Qaawa' tjaleb'. Ma yaal malaj ink'a'? Tooxjal li Qaawa' Dios. Por eso jo'kan naq ninye laa'in naq este li wanko arin Ut junelik texin tink'e inch'ool cherilb'al, chan. Hebi, chanchan naq ye li alal, chanchan naq ye li yuwa'b'ej reheb' li alalb'ej. Ayos awa', chan, mak'e, mak'e ye, texwanq sa' xyaalal, toj texwil awa', toj texwil texninqanq, maak'a' teek'oxla, toj texintenq'a, chan, hi, toj texintenq'a. Yab'an wi yaal ajwi' naq alalb'ej tenq'aak naraj, pero wi yaal ajwi' naq alalb'ej xna'leb' ajwi' traj, ch'olch'o ajwi' naq tenq'aak. Pero wank alalb'ej naq natenq'aak xb'aan li yuwa'b'ej, pero moko tk'ehaq ta wi' sa' ru. Wank qe laa'o nokooxtenq'a li Qaawa' Dios, pero moko naqak'e ta sa' qu li Qaawa'. Kama' tana anaqwan yookeb' chi loq'e'k aran Estados Unidos, kama' xqaye, wankeb' reheb' neke'raho' xch'ool, neke'yot'e li raam, wanko xaq arin. Naq xkoheb' Estados Unidos, ma sa' xk'ab'a' xnaab'alil li tumin li wank arin, malaj sa' xk'ab'a' majel tumin. K'aru nekeye chejunilex? Taqsi laawuq' li wankeb' chaq laakok'al laab'eelom aran Estados Unidos. Taqsi laawuq' li jarub'ex wankex arin li wankeb' chaq leeb'eelom leekok'al aran Estados Unidos. Taqsi laawuq'. Dios, ch'ana jun ajwi' b'antiox eere. Yalaq wankeb' tumin chejunilex. Ut arin? Li wankeb' chaq eekok'al Estados Unidos, eekok'al malaj anchal ane re? A'an yaalaq maajuneb'. Maajuneb'. Ch'ana wiib' ajwi'. Pero us tana, sa neke'wank, sa neke'q'ax li kutan, pues, cheteeraj chi naq ink'a' neke'loq'on li Qaawa' Dios. Jo'kan naq, sa' li jun k'amok a'in, jo' yooko chixyeeb'al, pero aajel ru tqatzol qib' rik'in li Qaawa' Dios, aajel ru li naq naq tqataw li qana'leb' sa' raatin li Qaawa'. Qilaq li xinye aawe li li Proverbios capítulo 1 versículo 8. Ab'i chawab'i sa' li 8 naxye. Re naq taawab'i ma yaal nax ma yaal xinye aawe. Ab'i chawab'i. Kawil naq ye qe li Qaawa'. Xjolomil li aatin naxye, Maataaqe eb' laj takchi', chani. At walal ink'ajol, ab'i laaq'usb'al xb'aan laana' laayuwa', ut maatz'eqtaana chirix laach'ool laatijb'al naxk'e laana'. Xb'aan naq li raatin laana' chanchan jun koroon sa' laajolom, ut jo' junaq chaab'il q'ol chakux raatin laayuwa'. Wi eb' laj maak te'raj eetakchi'inkil, meepaab'eb' ex walal ink'ajol. Raatin li Dios. Dios, ma k'ajo' xch'ina'usal nokooxq'us li Qaawa' eman. At walal, chan li Qaawa', chawab'ihaq laaq'usb'al. K'aput ru laaq'usb'al kama' xinye, tye laana', tye laayuwa', chatwanq sa' xyaalal la wa', charaq laasumaatin, maach'e' mayaasa' li ixq, porque aawu x'ilok re, moko rin ta xintz'aaman chaq re, chaq aawe, ehe, chaqat ya ehe taaye, ya us taaye, porque wankat rub'el xcobertura li na'b'ej yuwa'b'ej. Ma yaal malaj ink'a'? Ch'olch'o naq ab'i. Ch'olch'o naq nakoo'ok xyeeb'al raatin li Qaawa' ak chal naq b'aan li jun chi qach'e'b'al xrab'i. Moko ye nakawaj ta naq ye ink'a' chi nakachaq'ok, moko ye nakawaj ta naq chixtz'apsan eere, porque ink'a' us yoo xyeeb'al aawe, maawab'i, maasume, maawab'i. Naq ink'a' nekexak'an, wan jun ninpatz'. B'ar naxik li maa'us aj winq chi aalenk? Ma sa' kantina? Chijunilex b'ar naxik? B'ar naxik wa misioneer? Naxik li ink'a' us xjuk'b'aleb' laj paab'anel. Como li wankeb' anchal li b'ar se' xajok, se' ninq'e, se' kantiin a'an, ak re ak eechaninb'ileb' waran ta chi chik qik'in chan. Jo'kan naq moko ye nakawaj ta naq nachal aawara, ink'a' chi nakat-eek'an, maak'a' chik sahil ch'oolejil taawil ut naq xoob'ichan. Ma texe'xlub' ta uchiman b'ichank ab'ichitinnawan. Ma toj sa leech'ool? Tojo' x'ok cheek'ankil. Ab'anan, yal xminb'al ajwi' chik ru, yal xb'een ajwi' chik, moko mas ta yaal ta chik. Kama' xinye, wan ta kere yo xk'oxlankil xwarib'aal, wan malaj maj te'xtz'okaaq ta ut. Ab'an kama' xinye, ab'i naxye li Qaawa', laa'ex li maak'a' eena'leb' chan, jo' najtil chik teeraj wank sa' lee sa' lee majex majelal eena'leb' chan. Ut laa'ex li nekeq'etq'ete rib' jo' najtil chik teeraj wank sa' lee q'etq'etil chan, eh? Xinye eere naq texchalq wik'in chan, ut maajun sa' eeyanq xsumen we, xetz'eqtaana b'an chixjunil li waatin chan. Ut ink'a' xeraj xk'ulub'ankil inq'usum chan. Jo'kan naq anaqwan chan texinse'e naq taahulaq junaq li yajel sa' eeb'een, kamkaq eere. Toj aran tineek'oxla chan. B'entiox naxye, toja' naq tineeb'oq raj chik chan. Ab'anan laa'in ink'a' tinchaq'oq. Tineesik' aj raj chik, ab'anan ink'a' tineetaw, xb'aan naq xetz'eqtaana li chaab'il na'leb' li kik'ehe'k eere, moko xeraj ta rab'inkil. Ma ob'ax ta qe anaqwan toj sa' yajel tqayaab'aq wa' Dios. K'aru xqataw? Toj xooch'e'e chaq. Toj xqach'ina loq' junaq qavelador, xkoho sa' sagrada, kooji' nayaab'ak, wa' xinch'e' chaq, wa' lin, ma lin ta xinchaq wi', a'an ajwi', ma taaye lin b'a xintikok re, ma chaqat ta, jitok xkohat. Toj xataw ch'a'ajkilal, tojo xach'ina k'at jun aab'e, ma ye li Qaawa', Yos, b'elor li walal, ink'ulaq xaq, ma chaq li Qaawa'. Peor naq moko najnaj taak'ul li Yos, kama' xinpatz' naq wan taawil, ani wan xBiblia? Yal ta jun wankil re. K'a' ru taaq'ab'a anaqwan? Li cheekel winq, li cheekel ix, li junxil wankeb' anaqwan 80, 90 años neke'xye, Ayos, na'ilok taxaq qu, naqaloq' raj qab'ix, naqaloq' raj qasantil hu, yal moko naqil ta kib', pero naqab'i junqaq, ut yaal ajwi' naq neke'rab'i junqaq, ut k'aru taaye anaqwan, jarub' chihab' awokik sa' básico, xatsikir ta sa' escuel, chi saak ta aakalibro tub'tu sa' aawochoch, Ma taaye, Yos, Qaawa' kunilok taxaq wu, ma chaqat k'aru taaq'ab'a? Wankeb' wan chik qana' hermaan, qawa' hermaan, neke'xye, ink'a' xinwank sa' escuela a'in. Pero nima surek weqwoq sa' pitz'i pitz'i re sa' q'oqyink. Ma yaal malaj ink'a'? Moko mas saqen ta chi nawil ut saqen ta li celular. Ma yaal? Herman, k'araj naq ink'a' qaye anaqwan chijunil ab'i chawab'i chijunil anaqwan li yo chi tzolok ink'a' chi naraj chaab'il na'leb', ink'a' chi naraj q'use'k, ink'a' chi naraj xtzolb'al rib' rik'in li Qawa' Dios, a' chik a celular. Taawil toj toj aj-o a las 11 re q'oqyink sa' xch'aat k'aru yo. Wan ta chimaq li naril, wan ta chimaq li naj li najtaqlaat, wan ta chimaq li najpatz'at re b'araq, toj nataqla chaq re. Wan tinpatz' eere. K'a'ut anaqwan, ab'i chawe, k'a'ut anaqwan naq mas naab'al li winq, mas naab'al li ixq anaqwan te'xt'anab' xcelular, pero neke'xye re wank xpatron chankeb'. K'a'ut naq k'a'ut naq taak'e xpatron la celular wi raj yaal naq junelik xloq'oninkil li Qawa' Dios? Kama' wank jun li viernes, chatak'a nayo'la re, wulaj kab'ej tintz'eq sa' te'relq'a porque maak'a' patron chi sa'. Ha ut naraj a winq taawil naq moko tril ta po' re ix k'a' ta ru t'ak t'o sa' xera, jo'kan chal li po' ix yo chiru Dios k'a' ta wi xaq wank xpatron, k'aru li patron naq taaye? K'a'ut naq tinmuq pero wi yaal naq cha wank neke'xye Dios herman ya sincelar b'ar wank inb'ich aran b'ar wank ninsantil hu ajoma' tik'ti'at moko yaal ta. ¿Quién vive? Di a su nombre, di a su pueblo, un aplauso para Cristo. Ut anaqwan, chare jun hoonal naq li raatin li Qaawa' Dios maak'a'aq chik. Aran kixye li Jesus, B'entyo, ch'ab'i chawab'i, tineesik' raj chik chan moko tineetaw ta chan, tineeb'oq raj chik chan moko texin moko tinchaq'oq ta b'ayaq cheru chan. Jo'kan laa'at anaqwan li toj maak'a' nakawaj, toj kaw aach'ool naq nakaye aawib', toj mare nakach'anak'e aawankil, pero chap aawib' rik'in li Qaawa' Jesukristo. Chap aawib' rik'in li Dios. Maaye papá, maaye mamá re li Dios, toj a'an naq xataw junaq rahilal, xataw jun yajel. Wi wank aatumin tijon, wi maak'a' aatumin tijon, wi yajat tijon, wi kawat tijon, wi wank aatzikem tijon, porque li Dios nakatril naq yookat chi loq'onink, ma sa leech'ool chi junalex. Jo'kan naq kixye, xexinb'oq chan, ink'a' tab'i' xexinb'oq xinye re texchalq wik'in chan, yal ta jun ajok re wab'inkil chani, xetz'eqtaana b'an chixjunil li waatin chan, ut ink'a' xeraj xk'ulub'ankil naq xexinb'oq xexinye re texchalq chan. Awahi'ko anaqwan, wank qe, moko txik ta sa' iglees wulaj. Toj xinwulak ajwi' chi q'oqyink, k'a'ut ink'a' xatk'ulunk chaq? Xinwulak ajwi' chi q'oqyink, ay ay xoosaq'ew, xik'in wara. Mare li qawa' ministro xye, mare qawa' misionero xye, wulaj took'ulunq, domingo took'ulunq, a las och wanqo. Ut ut ink'a' x'aatinak a las och, xwulak a las och, ut li xyehok re nasalalnak chi wulak sa' lajeeb' oor re q'ela. Ma yaal malaj ink'a'? Chunub' wi' chik sa' xxuk li tz'ak aran, chi moko xb'ich ta wi' chik wank, xk'e roq b'een raq chi kamik x'ok rib'al xsantil hu toja' li yaab'asi jo'q'e tk'ahat wi' chik ru yookat. Ma sa' leech'ool chejunilex? Jo'q'e chi taak'e xna'leb'il, jo'q'e chi taatz'il li rix naq toj chiru tenamit taawil ut taayeeke ajwi'. Ma wank tib'i ta junaq kristiaan anaqwan Toj q'ela tb'uchix wa wulaj, pe'yaal naq anaqwan xb'uchi ta chi junlex? Ma xb'uchik chaq malaj ink'a'? Ma yal nekeloq' eewa? Ma yal nekeloq' eewa? Taqsa jun kaloq' aawa. Mink'a' taawi'in li wa anaqwan dos por un quetzal, cincuenta junjunq. Eh? Maak'a' chi naqaj wi' b'antioxink, hermano. Maak'a' chi naqaj wi'. Pues jo'kan naq xinye naq moko usaak ta yooko, pero sachk yooko chi junwaakaj. Maak'a' chi naqaj wi' li b'antioxink anaqwan chi moko li Dios. Qaye kama' saqew laj. Twakli li qan herman ch'aj ut toj sa' motor. Moko ye ta Dios, Qaawa' b'antiox aawe Dios. Wank xaq li motor wa' yal nikink'ulun chi se'mulin aj xorok niki'ok majo' ta junxil wa' tz'aqal nikinpojlok raj chi ka' anaqwan ma cha'an k'a tatraj wi'. Ko' se'mulin, kamix nak'an se'mulin, nat'orna susuq'i chaq. Xk'ulun sa' rochoch ok xyab'yab'inkil ru che' xye chiru naay yo xyab'yab'inkil. Pero chi moko a'an nahulak chiru li Qaawa' Dios. Ut toja' naq aye, xikixmayintel a'an naq xinke' linwa, chiru wan chik inay nakat'akakleb' b'ar chi chalq aayajel raj jo' naq ye. Ma sa eech'ool chi junrex? Si laat nakat'ak aawa chu nay, laat nakatinye, si maajun arin, pues maajun ajwi'. Por eso jo'kan hermano naq tento tqatzol li raatin li Qaawa' Dios. Wi saq rismal leejolom ab'i. Proverbios 16, 31, 32. Wi saq rismal laajolom a'an reetalil laaloq'al li xamaatani sa' xk'ab'a' laatiixilal xb'aan li Qaawa' Dios. Sabi? Naq xsaqo' laajolom, maaxwa chik, maayib' chik, maaloq' chik aesfray, maatz'aaji chi b'on sa' wismal. Naab'al nek tz'aqal yaal, mare arin ink'a' pero wankeb' neke'xb'on rismal, pero Ut naq neke'tiqob'ak sa' saq'e, neke'ok chi b'eek xtiqob' chirixeb' xja'aj, ma nakanaw aawe li kaxlan li b'enk chan q'eq sitis chijunil. Nak'utun naq yataab'on, ma yaal malaj ink'a'? Ma yaal malaj ink'a'? Nak'utun naq yataab'on. Nak'utun ajwi' naq yaal. Yaal cheekel winq, yaal naq cheekel ixq, ut tz'aqal nak'utun ajwi'. Naq tatb'eeq utan te'xye aawe, wa'xin, na'xin. Ma laa'ex alak k'ajolb'ej li ralal xk'ajol herman qawa' Manuel, ¿verdad? Naq nekexb'eek, ma nekeye wa'xin, na'xin? Ha? Ma tz'aqal yaal. Pur sa' satul ta nakache wayita. Va, entonces, ut laa'ex wankex arin, ma nek eh, ma nekeye na'xin, wa'xin? Ha? Ma wank, bueno, taqsi laa cheekal li iglesia wank arin arin Vista Hermosa. Junaq cheekel winq arin. Ma la' taj arin, hermano? Laat? Ma la' taj arin? Ma neke'xye laawa'xin naq nakate'xk'ul? Puro ma, ma, ma wank junaq sa' xyanqab' neke'yok laawa'xin nakate'xk'ul? Ay, Jesús, ay, kichi. Ut aj arin ut ink'a' naj naweb' ru. Bueno, us hermano, b'antiox aawe. Naq tatb'eeq, yeeb'il qe laa'o, tatb'eeq qawa', taaye na'xin, taaye waxin. Ut naq taak'ul junaq cheekel ix chanwe li impo' re mamay laa'in, taak'ul cheekel ix tat-elq sa' xb'e awa'. Tat-elq, moko ta li cheek t-elq, laa'at tat-elq. Pero k'ul junaq at'uj ix janaq wa maja' t-elq. Yeemaq we maja' t-elq. Pero chap, han chap xitoq sa' b'e kutkuuk aran. Iq'naq junaq xb'oos por cheekel ix ok ut laa b'oos chaq re li jun chanchan ta wi' li ink'a' aran yo chi xik. Ma yaal malaj ink'a'? Naq toj q'ela wanko, naqaj ta jo'k'ihal naqaye, yab'an naq nakoo'ok chi wulak b'ar wi' b'ar wi' nakooxoowulak. Pero chanawaq ajwi' wi ink'a' nakat-oxloq'in, yal ta ani xk'ab'a' t-oxloq'inq aawe. Pues jo'kan ut naq anye laa'in yalaq b'ar ninwulak sa' li k'aleb'aal naq jo'kan ut naq ma b'ab'ay ta cheekel winq anaqwan ink'a' nak'e xloq'al, junes apodo naye re moko xk'ab'a' ta neke'xye, pero wank ajwi' naq yamokul. Wank ajwi' naq wank ajwi' naq a'an cheekel winq wank naq mas nak'ut ta wi' naq cheek na'ok chi ch'uch'ib', na'ok chi jot'ok, na'ok xyeeb'al k'a'aq re ru, maajun ta tate'roxloq'i chi kama'an, ma yaal malaj ink'a'. Tz'aqal yaal. Wan naq ka'ajwi' sa' iglees chaab'ilo chaq. Wan naq ka'ajwi' sa' b'ichank yooko, kama' xqab'icha jun li b'ich malaj. K'aru jun li b'ich wank sa' eech'ool xqab'icha malaj? Sa sa li qach'ool, wotzb'il toob'ichanq. Sa sa li qach'ool, junelik tqapaab' li Dios. Tqara li qas qiitz'in. Pux xpaalto' chawu sa' iglesia kata'an chaq. Ma xara? Kama' naqaye nokootijok, pero moko nokooxutaanat nakoo'tijok qaYuwa' wankat sa' choxa, chakuy sa' li qamaak, jo' laa'o xqakuy xmaak li xmaako chiqu. Ut nakaye, pero jun sut ajwi' tb'aanu, oxib' sut ajwi' chan li chaq'rab', b'ar tik xataw chaq'rab' jun ye? Ut a Qaawa' naxye, lajeeb' xka'k'aal sut teekuy xmaak namaako', lajeeb' xka'k'aal sut chi wuqut jarub' sut jun ye taawab'i. Ut b'ar nakaxoka nakaye, oxib' sut ajwi' chan li chaq'rab'. Ak xinkuy wiib' jun aj chik tk'e. Ut jun taaye wi' wulaj, ay, chak'ul sa' tinma, qoli ninkuy xmaan namawa chiwu. Aran nakot'il ut aran moko yaal ta naqaye. Ma yaal malaj ink'a'? Wank ajwi' ta naq li naqaye laa'in li nikinchoq re, mare ink'a' ajwi' mare ink'a' ajwi' nikinkuy, ma ta chi te'xkuy chi ab'ink neke'b'aanu. Tz'aqal yaal. Ch'a'aj ap, wan neke'xye, yaal ajwi' raj imam, li paab'ank moko ra ta raj, moko ch'a'aj ta raj, ch'a'aj b'an li b'eek chi sa'. Moko ka'ajwi' ta sa' traj tz'aqal a paab'ank, k'anjelak, b'ichank, wajb'ak, moko traj ta ka'ajwi' sa' iglees usaqat, yib'aq ta aawu sa' b'e. Chaab'ilaqat ta sa' iglees, ch'uch'aq aawe sa' b'e. Chaab'ilaqat ta sa' iglees, tz'aj tat-aatinaq sa' b'e, ink'a'. Traj chankaqat ru sa' iglees, a'anaqat jo' wachik, bueno, wa'xin, ma sa' laach'ool, b'ar xik aawe, ay jo'kat tana, yaal ajwi', b'an chawilaq aawib' nume'qin wa laa'in, us, eh, ah, neke'xk'e ajwi' aaloq'al, ut te'xye, yo, xjala b'an a'an. Us ajwi' taak'e xjala moko kama' ta naqowan, naqowan mas jos naqowan, kaya peleeteb', kaya narana xb'eelom, kaya narana rixaqil, kaya sowen li ix naxwan, kaya tz'alaq wa xe'jala chik. Chaqeb' aawe, chachawu te'ril naq laa'at aj paab'anel, ma yaal malaj ink'a'? Moko tojo' ta sa naq q'al naqaab'i, moko tojo' ta sa naq kankot qaaguitar, per naqaab'i chi ink'a', yachawu te'ril. Ma sa leech'ool? Pero wan chik k'aru neke'xye, pero wan chik ajwi' naq a'an kristiaan toj chi po, toj chi chihab' naxik sa' iglees. Wan chik a'an ajwi' chik a mero saq us wan b'ayaq chi qwa chi rajlalo chaq. Jo'kan naq neke'xk'e chi tik. Eh, Dios, ma ninpaab'eb' b'an rajlaleb', toj usin chilin, toj Dios, ma nikinxik ta, chaq aawe. Toj us, najk'e rib' cho'q us. Ma najye ta naq moko us ta, pero najk'e cho'q us. Ma yaal malaj ink'a'? Ma sa leech'ool? Eh, anaqwan xexpo'. Jun ajwi' sa xch'ool waneb' toj li pero moko nink'oxla naq waj arin ta aj se' chaj ta naqawil. Porque aj se' chaj junes ch'iich'eb' ruuchilab' porque nalemtz'un nikinxse' chaq. Mali kinxse' malaj ani naril moko nata pero si ayin na'ilok chaq. Ut nak'utun naq sa xch'ool. Por eso jo'kan naq xinye aajel ru naq taak'e aawib' chi xq'us. Ab'i, aajel ru naq tqak'e qib' naq tooxq'us li Qawa' Dios re naq too'ok cha xk'amb'aleb' aqilom to'e'xpaab' te'qanaw xq'usb'al. Pero naab'al qe anaqwan na'b'ej yuwa'b'ej naraj raj q'usuk, q'usuk raj nakawaj pero moko nakate'xpaab' ta. K'a'ut naq ink'a' nakate'xpaab'? Porque laa'at ajwi' ink'a' nakapaab' laaq'usb'al xb'aan li Qaawa' Dios. Ma sa leech'ool chi junalex? Tz'aqal tana xinye, pe' xex'ok b'i chi josq'o' naq wi malaj ink'a'. Ma twil chi jun raqal raatin li Qaawa' Dios? Eclesiástico 3:16. 3:16 nink'oxla naq aran tootijoq. Sa' li tijok jun on tqab'icha jun li b'ich naxye wan jun li b'ich tqab'icha on sa' tijok k'ajo ajwi' xchaab'ilal naxye pe' yaal li loq'laj b'ich a'an pues. Jo'kan naq kama' xinye pues. Sa' xk'ab'a' li Qaawa' naq wanko arin 3:16. Aran wank li xinye aawe, ab'i chawab'i. Ab'i chawab'i. Li natz'eqtaanank re li xyuwa' naxmajewa li Dios. Ut li naxk'e xjosq'il li xna' a'an majewanb'il xb'aan li Qaawa' Dios. K'aru tqab'aan taawab'i? Uxta laa'o tana li alalb'ej, mare nim aatib'el, mare nim aawoq, Mare laat jun maestro, mare laat jun maestra, mare saq aatib'el, mare wan aatzolb'al, usta laa pore' ink'a' xaq chi ink'a' chi naj nay us, ink'a' chi naj t'e rib' anaqwan, e laa pore' yuwa' k'a' chi us naj b'ak' xwex anaqwan, pero tento taaye papá, tento taaye mamá. Ma yaal malaj ink'a'? Naab'al moko neke'xye ta papá. Naab'al. Wan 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 alib'ej moko naxye ta papá re xpapá xb'eelom. Wan alib'ej moko naxye ta mamá re xmamá xb'eelom. Creo que b'ar nakatwulak, oh rik'in xna' qawa'chin. Pero naq toj yookat chi payok, ah pues sí mi amor. K'aru xye insuegro, k'aru xye insuegro. Ut naq xaweechan cho'q aasuegro, ink'a' chik nakawaj xyeeb'al li suegro. Ma yaal malaj ink'a'? B'ar xko li aatinan? Ut li yoo chi payok, ah pues sí mi amor, xinye chikan rin mamá, xinye chikan. Ut naq xetaw ch'a'ajkilal, ak xaab', ak b'aq nakak'e, b'ar xko li aatin amor? Ma traqe'q xyeeb'al a'an k'aru nekeye? Wi a'an xatikib' wi', a'an tatkamq wi'. Ma b'ayek li sean qak'e xmaak anaqwan, kama' ta naqa'ok ayib' aj president. Ah, li president, ah, mas ma ya' chaq tik'ti' chanko. Naqaj tik'ti'at aj wi' laat. Ma sa leech'ool? Sa' qayaal a'in naman. Wankeb' alib'ej moko neke'xye ta mamá re li alib'om re. Yo neke'rixaq, neke'kuusank aran. Ut a pore na'b'ej k'aru tye, ay ut pore ix xatchal cho'q we li taawil, taaye taapapa we mamá ut taaye ajwi' papa re linsumatin, wankat chi wuk'i taawil, moko chaab' ta re, ink'a' ut ma ttz'okaaq ta b'an taawil, chab'anan sa' naq ink'a' nakaye na' la't la't alib'ej, la't ajwi' hib'ej ink'a' nakaye na', kankaq aawe, yo sanat warab'ihaq wuk'a, k'utulaqat chi xutaan, ma yaal malaj ink'a'? Toj sa' rahilal tuxaaye na' tuxaaye papa. Eh? Tz'aqal yaal. Nink'oxla naq sa leech'ool sa' xk'ab'a' li Qaawa' Dios. Li Qaawa' chikanaaq eerik'in.